tengah zong om le kilawm sang. Nupi khat a innkuan vuah, a innkuan tam mawh lo ven, amah bekin thu ngen inah. Tua dan nupi om khawng pakta peuhmah hi. A pasalte uh dawnsa peuhmah kai ven. Malaysia tun tung lai uh a, amau zong piangthak nai khol lo hi le kilawm sang. Ahi zong biakinn bel pai thei maw. Tua le a kikhopna uh pen amau hong gen danah Siamah Dim En ni worship makaihna hi tua. Tua lai khawng Siamah Dim En zong naupang lai pian maw. Worship makai inah diang laklak kei hi tuak ai ve. Tua pen ka muh ciang ka lu vai ci. In tua lai va kikhawm le uh tua worship, praise and worship sung teng pen om nuam lo inah. Aman a gen pen Malay pau dan hi inah zong tel kei maw, tua kikhopna mai-ah bang om ai tam, shopping center khawng om ai tam maw. Tua sung khawng vakvak inah worship man cianga biakinn sung lut kik dan a ve. Tua dan om inah. Ahi zong a sawt lo va tua biakinn kikhopna mai-ah na pen kiphel inah om nawn lo ai cianga vak thei nawn lo. A ut kei zong worship sung om. Phatna le biakpiaknate en thapai hi tua. Tua lai pan Kha Siangtho in bang sem hiam thei lo. A lungsim lawng kha hi tua. Tua paninah Pasian itna nei thei. Kha Siangtho a sungah om lam hong tel. Linah bang ci hiam cileh aman tua pan kipan kunza nek zong ka khawl ci. Khaini muam zong ka khawl ci. Ute naute khat veivei ciang papite zong hi nupi pawlkhat bang bel muammuam thei lai mawk nei uh ciang vua. I kiho nangawn ciang na muam keu zong na kam om dan khawng uh tawh kithei e maw. No bel a thei lo ding khawng sa maw. Kisiangsak mahmah in pau kaukau, pau kaukau na hi. In bang thangah ka hiam cihleh, tua Kha Siangtho in a sungah om tak ciang itna neisak, Pasian itna neisak in tua inah a lung, oh, Kha Siangtho inah hih bang dante deih lo hi cih tel lian lele maw. Tua hi ciang aman tuate nusia thei. Tua bang ci hiam cihleh, a pasal in bel zang lai ci. Zong ka kham kei ci e maw. Ahi zong a sawt loin a pasal in zong kunza khawng hai nawn lo i ciang a lamdang sa. Nang kunza khawng sa hai nawn lo maw, hih nawn lo maw ka cih leh, hih nawn lo. Kikhop sungah zong hih lo va om thei, hih nungsang hih lo va om suak ci. Hih pen thupi sa peuhmah kai ve. Kha Siangtho inah i sungah na hong sep ciang Pasian itna hong phawksak ei. Bang hang hiam cih leh tua Kha mah in Pasian itna i sungah hong guang ahih man Pasian it theihna hong pia hi ve. Mimal kim Jesu Khazih Gumpa le Honpa a sang khempeuh sungah tua inah tua Kha Siangtho a om hi ei, ute naute. Ahi zong aman na sem nuam napi, nang na ci le sa deihna mah tha pia zaw na hih cianga ne hamtang, dawn hamtang, zang hamtang a na om ciang tua Kha in na sem thei lo ve. A om lo hi lo, om khin ei. Tua mun lianah Pasian itna i neih tak ciang Kha in zong phang cia a vangliatna tawh na hong sem thei hi, ute naute. Khat hong gen lai vet li ding. Home visit ka paina uah innkuan khatah tunginah a tate bel sangkai inah amau nupa bek om. A kiten zo kum 8 val bang phakhin ta zong nei, ta thum khawng nei in maw. In hong kigengen uh cianga a pasal pen a tangval lai pek pana zu ne thei hi tuak ahi ve. Sia Cin Thang bangin a gen ciang hih pa zu kham le zu lungvei hinah nawngkai peuhmah ci lai hi. Tua pen a zi khiang dong kai ve. Tua le nang hih na pasal pen a zu ne pipi mah na tenpih maw ka ci hi ve. Tua le aman bang ci hiam cih leh, aman hong it lua ing, nong it kei leh si ning hong cih ciang ka lungtang hong sukha lua ci e. Tua pana kiteng hinah a kiten zo ciang zong zu nene lai. Tua le aman hong vua lo maw a zu kham ciang ka cih leh, hong vua kei, khatvei bel hong pek ci. Ka khasia lua ci, bang hang hiam cih leh a lawmte mai-ah hih no teng kikhawl kei leu cin zu nek khawl khan, khawl zaw ni teh cih dan khat ka pau khak leh hong ka pasal a maizum ahih cianga tua bel ka khasia lua, tua lo bel hong hih kei cin. In tu in ah, tuma kum 2 lai khawng a tua a pasal pen hong kikhel in ah, America zong tung khin ta maw. Khel in ah, bang ngah hiam cih leh Kha Siangtho in amah sungah na na sem ahi ve, a pasal sungah. Amau omna, ama kikhopna ah tha ngah zo nawn lo. Tua leh pawl tengah kikhawm kawikawi hi tua. Pasian hehpihna tawh ei pawlpi ah tha ngah ahih ciang aw, ei pawlpi ah hong lut uh e. Ute naute ka gen nop, a zi in zong it takpi a na tenpih ahi ve, zu nene ahi hang. Ahi hang tua zu nek pen koko se lo maw. Thu na ngen ngen, thu na ngen ngen, a hun ciang tua Kha Siangtho in na hong sem in, Pasian itna hong nei in hong kikhel thei hi. Tuni in ah ka gen nop pen, na sungah Kha Siangtho a om hi. Pasian it theihna, Pasian it theih nading Kha hong piaksa hi. Tua Kha pen la honsak in, na semsak in, i zawhzawh lohte hong zawhpih ding hi. Amen.